Ib qho li cas? Ob teg tsib phav. Nyob ntawm nyiam tiag. Wb tsis paub xyov, cov twg cov qab tab sis mas koj puas kam wb sim ib tag ntej. Ntawm no tuaj txog taj laj Noov Hais. Tso muag na, ntawm no yog cov qos tod. Ub, yog tsis tsis yog. Yog mog. Taj laj Noov Hais hauv no dav tshaj plaws. No hu tod. Hả? Koj hnov kuv hais cas? Kuv haus mis na ha, kuv tsis tau noj yuav kib na. Koj puas noj? Noj, noj kuv yuav koj noj. Noj nab vam los? Ces wb noj nab vam yom. Hmoob ua noj noj nab vam. Tuaj puag nram Phav Xaas tuaj tuaj noj nab vam ib zaug rov qab mus tsev los zem dab. Es noj no yog yom, noj no. Lam cov dag siab. Wb tsis qab tiag tiag. Cov nab vam no na, sim no peb ua Hmoob tsis paub cai. Ob teg tsib phav. Nyob ntawm nyiam tiag. Wb tsis paub xyov, cov twg cov qab tab sis mas koj puas kam wb sim ib tag ntej. Lam dag xwb os. Kuv tej no los tsis nyiaj thiaj tau noj li. Tau kuv tais. Yog mas noj lawv qab, kuv noj ntej lawm. Ub, txoj hlua tu os. Tseg xwb. Es so rooj no, so qhov no. Ntsia xov tooj xuas tsis laib diav. Saib xov tooj mas tas los dos yog li. Muaj ntxim qab tiag. Ub, koj es daus ntau ntau es tsis zoo tso nab koj na. Ces kuv qees rau koj. Ib yam tias tsis zoo tso nab koj na. Nyaj tau. Yog tau hnav qab nyuag hmoob khaub hlab tuaj, ua yog hmoob npab noj tuaj mus noj. Tuaj deb tuaj noj ib zaug. Ua si xwb ne, tseem muab xam phaj ces kuj nrov npe xwb. Cov nab vam no ntsis dhau dig na, cov nab vam no.